Nyob rau hauv Hmoob Dom yog ib lub koom haum uas peb los txhawb nqa thiab qhia txog kev khwv noj khwv haus nyob rau ntawm Hmoob lub neej, yuav qhia txog kev ua lag ua luam los yog kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los mus txhawb rau yus lub cuab yim neej kom muaj noj muaj haus, xws li yog qhia txog kev cog paj, cog zaub dawb, cog zaub pob, cog kua txob, cog qos, ua yub, ua paj ntaub Hmoob los yog khaub ncaws Hmoob, cog coffee thiab ua lag luam coffee, zom ntoj ncig, ua dej muag thiab lwm yam, xws li kev tu tsiaj tu txhu. Yog li ntawd, leej twg ho muaj lub siab xav kawm xav paub txog kev ua lag luam, nej soj qab saib tau nyob rau hauv Hmoob Dom. Nyob rau hauv Hmoob Dom, peb zoo siab yuav nthuav tawm thiab qhia txog txoj kev no pub rau peb Hmoob sawv daws. Kuv yuav coj nej mus saib txog ib tug kwv tij Hmoob hu ua Ntsuab Yaav xeem Xyooj, nyob rau sab Tsheej Maim Thaib teb, yog ib tug tub lag luam, nws ua txog fab kev txais nyiaj los yog finance. Kuv yuav coj nej mus sib tham nrog nws hais tias fab kev lag luam no ne puas yog ib qho uas zoo thiab. Ua ntej no koj ib nyuag qhia koj tus kheej tias koj lub npe hu li cas thiab koj nyob rau qhov twg? Kuv Ntsuab Yaav xeem Xyooj ho nyob rau lub zos Mej Xam Tshab, kuv tuaj nyob rau huv lub nroog Mej Lim no tau muaj 30 tawm xyoo lawm. Ua ntej koj yuav los mus ua qhov lag luam uas txais nyiaj los yog ua qhov lag luam finance no, koj tau lub tswv yim qhov twg los? Thaum ua ntej kws kuv yuav ua lag luam qhov no ces thaum yog kuv ua khuv qha ntawv rau pem, xib hwb qha ntawv rau pem lub zos Noov Haiv Kaum, lub zos Noov Haiv Kaum ces ua tau 25 xyoos ces kuj paub cov kev txais nyiaj has tas peb cov Hmoob kws nyob rau ib puag ncig Tshiaj Npaim no thaum kws lub caij kws ua noj ua haus ces tej qab zag nyiaj tsis muaj lawm ces puab kuj yuav mus nrhiav nyiaj txais nyiaj rau ntawm tej mab tej Suav. Ces kuv pum tau tas yog yus npaj tau ib qho nyiaj rau puab tuaj txais ces kuj yog ib qho kws yuav pab tau puab. Ces qhov uas lub tswv yim ces yog qhov koj pom tias tej mab Suav lawv ua li ntawd yom? Ces koj thiaj li los mus ua uas hais tias yog koj ua tus ntawd ces tej zaum nws yuav zoo thiab. Yog, hab ib qho los peb cov Hmoob kws nyob rau Tshiaj Npaim ib puag ncig tej no puab tsis yuav yuav ib lub tsheb ces los puab tsis muaj nyiaj has tas yuav yuav tag nrho yuav ib lub plaub tsib xees, puab yuav them tsis tau tag nrho ces puab muaj ib xees ob xees ces los puab li mam coj mus them ces puab li mam coj lub tsheb mus nkaag finance, mus nkaag finance ces puab li mam xa nqa lub hlis rau huv finance. Ces kuv thiaj li lug has tas yog yus ntshai tau qhov nyiaj coj lug ua qhov no ces yog ib qho kws yuav pab tau peb cov kwv tij Hmoob. Qhov no yog ib qho kws ua rau kuv xaav has tas peb yuav ntshai ib qho nyiaj coj lug rau peb cov Hmoob laib coj lug txais hab laib coj lug coj tsheb tuaj khauj finance rau ntawm lub npau xam no. Ua ntej uas koj yuav nqis peev los mus ua ib lub tuam txhab es los mus ua txais nyiaj li no ne, koj yuav tsum tau muaj nyiaj ntau npaum li cas koj thiaj li los mus ua tau ib lub tuam txhab es tso koj cov nyiaj no rau lwm tus tuaj txais, los yog lawv tuaj yuav tsheb loj pom los yog yuav motorcycle pom tej no. Ua ntej uas koj yuav mus chiv peev ua ntej tshaj plaws ntawd koj yuav tsum tau nqis peev ntau npaum li cas los yog koj ho mus yaum leej twg los nrog koj sib koom pom los yog koj ua li cas? Qhov ntawm no mas yus, yog yus tsis muaj ntau yus muaj me me los yus ua me me, yus muaj ntau los yus mam ua luj ho. Qhov kws ua me me ntawm no yog qhov pib tag tag li txawm tsis muaj los yuav tsum muaj yog 3 lab 4 lab nyiaj Thaib ho. 3 lab 4 lab nyiaj Thaib mas koj xav li ua tau, cov pab nyiag xav li txaus them txaus rau yus laib siv hab rau yus cov phab nab nyas tes ib leeg ob leeg tes laib siv. Ho yog koj nws tsawg dlhau no tes cov ntawm npiaj los cov pab nyiag nws tsis txaus coj lug them tej kev siv ntawm no ho. Koj yuav tsum muaj li 3 lab txog 4 lab nyiaj Thaib os. Ces koj yuav tsum ntiav cov tib neeg tuaj nrog yus ua hauj lwm coob npaum li cas? Yog 3 lab txog 4 lab tes ib leeg ob leeg tes xwb. Ntiav ib leeg ob leeg tuaj nrog yus ua ntaub ua ntawv tej no, ua ntaub ua ntawv ces nws thiaj li tau cov paj ntsig ntawd coj them rau cov tuaj nrog yus hauj lwm. Them nqe ntawd nws muaj nyiaj hli hab nws muaj nqe, muaj cov tsoom fwv rau lab thaj npas tes them se yog los. Koj muaj ib pob peev nyob rau ntawm no los koj yuav mus ua txais nyiaj ntawm ntawd ne, koj yuav tso nyiaj rau mus rau lwm tus tuaj txais nyiaj ntawm ntawd ne, koj yuav tsum ua li cas rau lawv los yog lawv yuav tsum muaj pov thawj dab tsi tuaj tso cia pom los yog hais tias tuaj nias cia, los yog koj tso no ne 100 feem pua no koj yuav ua kom lawv them cov paj ntsis na 100, pes tsawg feem pua, 100 feem pua na. Kiv lav los no mas koj yuav tsum muaj pov thawj li kws coj tsheb, peb li ntawm no mas peb puab tsum coj tsheb tuaj pov thawj, puab xam no puab txais li kws tsib vam, tsib vam los yog 50 phav, tes mas puab tsum coj lub tsheb kws muaj nqe pas mas li kws ib xees los yog 100 phav ntawd tso sau tuaj mas peb sawv li muab lub tsheb ntawd puab yuav tsum yeem muab lub tsheb ua rau peb, los yog thaum kws puab them tsis tau lawm, puab yuav tsum muab lub tsheb ntawd, nyob muab lub tsheb ntawd rau peb, peb coj mus muag, peb cov nqe seb peb cov hum npaum cas lauj no tes peb yuav peb cov, puab cov tes mas them rov qab rau puab, tshuav tshaaj sau tes mas them rov qab rau puab. Yuav puab yeem, yog puab tsis yeem tes peb kuj tsis muab, yog puab yeem lauj no tes peb li mam muab rau puab. Ces qhov uas lawv yuav coj tuaj yuam no ces yuav tsum yog muab lub tsheb los yog daim ntawv tsheb coj tuaj yuam. Muab daim ntawv tsheb coj tuaj yuam mas tus nqe nws yuav tsum ntau tshaj li qhov uas cov nyiaj uas koj muab rau lawv no mas yom. Ntau tshaj rau saum. Tes peb ntawm peb tes yog peb xaam rau cov paj nyiag los cov doom npiaj ntawd peb xaam rau nyob rau pas mas 12 npam txog rau 15 npam tom ib xyoos. Dhau ntawm uas cov ntawv tsheb ntawm ntawd ne, koj yuav tsum muab dab tsi tuaj yuam thiab, thiaj li tso cov nyiaj rau lawv txais? Dhau ntawv tsheb tes peb pem yam tes peb tsis txais hos, tej ntawv laj ntawv teb ntawv av tej peb tsis txais. Peb txais tsheb tuaj yuam. Hais tias lawv muab ib daim ntawv tsheb coj tuaj yuam lawm, lawv puas yuav tsum tau muaj ib tug tib neeg tuaj yuam ntxiv rau thiab? Yuav tsum muaj ib tug tuab neeg tuaj lees hais tias, yog hais tias uas tuaj ua pov thawj hais tias yog hais tias tus tswv no tsis them nws yuav ua tus them, yuav tsum muaj li no. Yuav tsum muaj tus tuaj pov thawj na. Yuav ib leeg los yuav ob leeg? Yuav ib leeg xwb. Yuav ib leeg tuaj ua pov thawj. Yuav ib leeg xwb, yog tus kws nws tuaj txais nyiaj ntawd nws tsis them lauj no tes tus ho ntawd yuav tsum ua tus kws them los tsum ua tus kws paab has. Nws paab has hab, yog has tsis tau los tag li nws yuav tsum them. Yog nws tsis them no tes nws has tsis tau tus ntawd tes nws tsum them. Txais nyiaj li no ne, qhov uas yus yuav tau ceev faj tshaj plaws yog dab tsi? Qhov ceev faj tshaj plaws tes yus yuav tsum ntsuas tus tuab neeg lub sab saib nws lub sab puas yuav ncaj ncees puas yuav zoo hab. Koj ntsuas tus ho ntawd saib nws lub sab tsis ncaj ncees tias nws txais yus nyiaj mus nws tsis xav them kuj muaj hab no tes yus yuav ntsuas lub sab, yus saib kiag luas tes yuav tsum paub tas tus no saib nws lub sab yuav ncaj tsis ncaj li cas rau cas hab. Koj paub tau li cas hais tias nws yog neeg ncaj los neeg tsis ncaj los yog hais tias tej zaum yus twb tsis tau paub dua nws tej no ne, koj paub tau li cas, koj yuav ua li cas koj thiaj paub? Ntsuas nws tham ib plag xwb tes yus kuj paub lawm. Ntsuas tham plag tes yus paub tas nws muab yus li nyiaj mus nws yuav xav li cas rau cas, yus ntsuas nws tham ib plag tes yus paub lawm. Ua ntej nws yuav tuaj txais nyiaj ces koj yuav tsum tau nug hais tias koj lub hom phiaj yog koj txais cov nyiaj no mus ua dab tsi no los? Peb tsis laib nug qhov ntawd. Qhov thib ib tes peb yuav nug tas koj nyob lub zos qhov twg, seb lub zos ntawd koj yog xeem twg nyob lub zos twg. Tes thaum ntawd paub tas yog paab no pawg no nyob lub zos ntawm no. Tes qhov thib ob tes lub tsheb kws yuav coj tuaj seb yog lub tsheb dlaab tsi, lub tsheb dlaab tsi, lub tsheb nqe npaum cas, yuav tsum ntsuas zog lub tsheb tas lub tsheb nqe npaum cas. Tes yus mam nug nws tas seb koj yuav nyiaj pes tsawg. Yog koj yuav nyiaj pes tsawg tes yus ntsuas seb lub tsheb puas ntaus tau cov nyiaj. Thaum ntawd tag tes yus tas yog koj tsum coj ib leeg tuab neeg tuaj ua pov thawj thiab. Tes nws li mam coj tuaj li ntawd tes yus ntsuas nws tham ob peb lus ntawd tes yus kuj paub tas nws yuav tus tuab neeg yuav zoo li cas lawm. Ces nws yuav dag thiab nws yuav ua tiag li cas los yus paub lawm. Nyiaj los yus paub. Cov tib neeg uas nws tuaj txais nej lub tuam txhab no cov nyiaj ne, feem coob yog haiv neeg dab tsi? Feem coob tes peb cov tuab neeg Hmoob. Tej mab sua tes nws muaj hab kom nws tuaj thov kom peb tsis muab. Vim yog mab sua tes puab cov kws zoo kuj muaj, cov kws tsis zoo kuj muaj. Puab tuaj txais tag tes puab tsis xav them tes koj mus nug kwv nug tij los nug puab ib tsev ntawd puab tsis qha. Peb cov Hmoob mas ib cov kws ncaj tshaj plaws na, koj mus nug tug nuav xwb mas puab yeej qha tag tab sis yus, kuv hauj lwm rua nyiaj txag no tau 17 xyoo lug. Peb cov haiv neeg Hmoob mas ib cov kws ncaj tshaj plaws. Nuj nqe mas puab tsis xav kom muaj. Ib leeg muaj los kwv tij puab yeej tas koj tsum them na, koj tsis them nws tsis yog li no. Ces muab hais los ces koj cov uas tuaj txais nyiaj rau nej lub tuam txhab no ces 100 feem pua yog Hmoob no mas yog? 99 yog Hmoob. Nws kuj muaj lwm haiv neeg uas cov neeg toj siab thiab los? Muaj thiab. Nws kuj muaj lwm haiv neeg yog cov neeg toj siab uas yog lwm haiv uas ib yam li tej Muaj yas, muaj yas. Tej no thiab yog? Los peb tso txuas yas hab. Ces kuj txhais tau tias kuj muaj lwm haiv neeg uas nws tsis yog cov neeg Thaib no mas yog. Tsis yog tuab neeg Thaib. Rau qhov tias cov neeg Thaib mas tej zaum mas lawv txawj txawj dag. Yog lawm, tuab neeg Thaib kuj muaj hab, kuj muaj cov kws peb tso sab tau peb mam muab xwb. Ok. Koj los mus ua ib tuam txhab txais nyiaj li no ne, koj ua puas yuav tsum tau mus ua ntaub ua ntawv mus zwm rau tom tsoom fwv, los yog hais tias ib xyoos twg koj puas yuav tsum mus them se li cas rau tom tsoom fwv thiab? Ua kiv leeg kiv luam li no mas koj yuav tsum mus tsom thab npias los yog mus ua ntaub ntawv rau tom lav thas npas, rau tom tsoom fwv, rau tom thab npias ntxees vam, peb hu thab npias ntxees vam. Taag li ntawd thaum kws koj laib lub npaus lis xas los lub npe ntawd luag mas koj li mam ua tau. Koj ua lag ua luam ces yuav ua lag ua luam hu qaab txuj cai, tsoom fwv txuj cai. Ces thaum ntawd cov lag luam no los puab tuaj them nyiaj li ua li no los koj muaj dlaim npe xes los dlaim ntawv kws puab tuaj them nyiaj ntawd koj sau tuab sw tseg cia ces koj yuav xaa tuab sw rua tom xas npab kos no tas ib xyoo no koj laib puab them nyiaj lug npaum caag, cov paj nyiag laib npaum caag, yug cov peev npaum li caag, ces cov paj nyiag ntawd koj xaa tuab sw rua tom, rua tes koj swv, yug swv has tas khaj tsheb tsaim los yog yug swv tag npaum caag, yug tej nyuag khaj nab khaj fais hom nqe dlej nqe taw tag nrho rua nrad cov phab nab nyas cov nyiaj hli ntawd tag nrho ces hab cov tshaaj thawj npaum caag ces koj muab cov ntawd coj luv tawm tag ces tshuav npaum li caag ces koj yuav them se nyob rua 20 feem pua rua cov tshaaj thawj xwb. Cov tshaaj thawj no yuav tsum them li 20 feem pua rua tsoom fwv no mas yog, yuav tsum them li ntawd. Ces uas nyob rau hauv neb lub tuam txhab no ne, nej muaj cov nrog nej sib koom nqe peev coob npaum li cas? Cov kws ua lag ua luam li no mas yuav tsum siv nyiaj ntau. Qhov kws nyiaj ntau no mas yug ib leeg tsis muaj ces kuj yug tej kwv tij tij tej phooj tej ywg kws leej twg xaav kiv xaav ib yam li kws yug hom, ces nws kuj coj nyiaj tuaj tso yug, tuaj tso yug, tuaj rua peb lub npaus lis xas no ces peb li mam ua lag ua luam ua ke ces ib xyoo lawv tshaaj thawj npaum twg ces leej twg tuaj npaum twg npaum twg los li mam cov paj nyiag li faib lawv li. Paj ntsig no ces ntau ces nws kuj tau ntau zog, leej twg tau nqe peev tsawg ces nws kuj tau tsawg zog. Ces muab cov paj ntsig coj los faib rau sawv daws no. Koj ua qhov kev lag luam no los tau pes tsawg xyoo lawm? Kuj tau 17 xyoo. 17 xyoo yom. Koj ntsia pom li cas hais txog uas txoj kev lag luam no puas yog ib txoj kev lag luam zoo ua rau yus muaj nyiaj los yog yus tau nyiaj tau txiaj coj los pab rau yus lub cuab yim neej kom muaj noj muaj haus, tau nyiaj tau txiaj coj los pab kom yus lub cuab yim neej kom lub neej zoo, kom yus ua tau vaj tau tsev los yog yus tau tsheb, kom yus muaj nyiaj los mus pab yus tej me tub me nyuam tej no, koj pom hais tias nws zoo li cas? Kuv pom tas qhov kev lag kev luam no ib qhov kev lag luam kws zoo na, hab ib qhov kev lag luam kws nws dlaav rau tom ntej. Yog yus tsis muaj nyiaj ntau no ces yus ua tsis laib ntau, ho yog koj muaj nyiaj ntau los ces koj yuav ua laib lub lag luam, lub hauv lag luam no luj heev, luj heev ces qhov nyiaj txag koj yuav tau ces koj muaj nyiaj ntau ces koj yeej yuav tau ntau. Koj tso 12 los 15 feem pua, 15 feem pua no ces ib lab ces koj twb laib lug 150,000 tau ib xyoos li ntawd. Ces yog koj tso txug nyuag 50 lab no ces koj twb laib ntau lawm. Koj muaj nyiaj txug li ntawd ces 50 lab npaj thaib ces koj twb laib ntau lawm. Peb cov Hmoob mas cov kws ua laj ua teb li ntau ces puab ib xyoos no puab ua tau nyiaj li kws 100,000 200,000 ces puab xav yuav lub tsheb los puab nyiaj tsis txaus ces puab them 100,000. Ces lub tsheb 200,000 puab them 100,000 ces tshuav 100,000 lawm no ces puab tuaj txais ntawm yus, ces yus pab them tag nrho ces puab mam tuaj xa ntawm yus. Ces koj xav 12 npas los 15 npas rau ntawm kws 100,000 ntawd ces puab mam tuaj them rau yus qhov lub hli qhov lub hli ntawd. Txoj kev lag luam no mas muaj dlaav heev. Ua ntej yav thaum ub koj ua ib tug kws qhia ntawv li 25 xyoos los yom, thiab tom qab no koj ho los mus ua uas qhov lag luam uas txais nyiaj no tau 17 xyoo, koj ntsia pom hais tias nws sib txawv li cas? Qhov kws ua khuv qha ntawv, ua xib fwb qha ntawv no mas ib qhov kws zoo, kuas qhov nyiaj txag mas nws tsis lawv li lub sab li yus xav. Tau tsis txawv siab, tau tsis tshaj. Ho yog koj ua lag ua luam li no ces koj muaj nyiaj ntau koj siv ua ntau ces koj yim laib ntau. Ho yog koj ua xib fwb qha ntawv ces koj siv ua npaum twg los koj laib npaum qub. Ces ua rau kom tuab neeg tsis nquag. Ho yog koj ua lag luam no mas koj yim ua ntau koj yim laib ntau mas koj yim nquag heev. Zoo li no. ua finance tsheb li no los ces cov kws muaj nyiaj txais, muaj nyiaj txais rau cov kws tsis muaj nyiaj mus yuav tsheb ces koj li mam xam paj nyiag no. Qhov no yog qhov kws kev laag kev luam kws dlaav heev tshaj plaws mus tom ntej. Hauv lub qab ntuj no teb chaws vam meej tshaj plaws los puab yeej ua li ntawd. Puab yeej ua li ntawd. Hnub no yus tsis muaj nyiaj xees, kuj yus muaj nyiaj vam. Koj muaj nyiaj vam coj mus yuav lub tsheb caij koj mam them, koj yeej them tau. Koj lawv lub tsheb caij hnub no, uas koj khaws nyiaj rau kom tau 1 xees, koj li mas mus yuav mas koj khaws thiaj koj khaws tub laug tuag yus tub khaws tsis tau thiab los. Qhov no yog qhov kws paab yus lub neej zoo tshaj plaws hos. Ces qhov lag luam no yog ib qhov kws yus tseem tau hab yus tseem paab yus cov kwv tij Moob tau hab. Peb li ntawm no peb paab peb cov kwv tij Moob mas tag puab tuaj ntawm peb ntau coob heev kom puab mus tom npab tom suav mas puab yuav sib ob hnub txug peb hnub mas puab li mas pub nyiaj rua tug kws tuaj txais nyiaj ntawd los yog tug kws yuav yuav lub tsheb ntawd. Ho tuaj ntawm peb mas peb saib kag paab no nyob qhov no peb tso sab tau muaj tuab neeg tuaj pov thawj tag nrho mas peb pas mas li kws 1 tshuaj moos tes xwb los peb tub muab lub nyiaj rua puab, paab tau puab mus yuav tau tsheb. Tes mas puab xav li, qhov no yog qhov kws puab tuaj ntawm peb heev, puab tuaj ntawm peb heev. Ua tau mas yeej zoo xwb, qhov no mas yuav tsum muaj tsib qho na, tsib qho kws koj ua tau. Ib mas koj tsum muaj nyiaj, qhov nyiaj no lug qhov thib ib. Qhov thib ob mas koj tsum muaj txawj ua npa ntshis, paub npa ntshis, coj lug khu cov nyiaj tas cov nyiaj nyob qhov twg rau qhov twg, ua ntaub ntawv npa ntshis ntawd, ua ntaub ntawv kom zoo. Tus npa ntshis mas tus kws khu nyiaj hlo li. Qhov thib peb mas koj tsum paub tas tsheb nim no tsheb nqe li cas, tsheb muag li cas, tsheb yuav lug li cas, muag li cas, lub tsheb no nqe nyob rau cas koj tsum paub. Yog koj tsis paub los no tes koj lub tsheb 1 xees los koj tso 1 xees tes puab coj mus npuab tsheb rau koj tes koj muag tsis li 1 xees lawm. Qhov thib plaub, qhov tsaab kev cai los tsaab kom mas rau lub teb chaws ntawd koj tsum paub. Yog koj tsis paub tes koj ua twb yog txhum kev cai koj ua txhum lawm. Tes koj tsum paub tas kev cai no qhov yog qhov twg ua laib qhov twg ua tsis laib. Yus yuav tsum paub txog kev cai lij choj nyob rau hauv lub teb chaws no ces tsab cai no nws ua tau, tsab cai no ua tsis tau, yam twg ua tau ua kom haum rau hauv tsoom fwv no. Yog lawm. Qhov thib tsib tes qhov kws yus ua cas rau kom yus nyob tau nrug cov kws tuaj txais nyiaj ntawm yus hab yus puab suav dlawg nyob ua ke nyob tau, ua lag luam ua ke tau. Yus laib los puab laib hab paab los yog thaum kws koj laib xwb puab tsis laib tes thaum ntawd koj puab tsis tau ntshaw koj lawm. Thaum twg kws koj paab laib puab hab puab paab laib koj na tes thaum ntawd puab tsis xav tas puab paab koj laib xwb, puab xav tas puab laib hab, paab tau puab hab no tes thaum ntawd yog koj xav nyob tau. Qhov kws has tas nyiaj yog yus tsis muaj nyiaj ne yuav ua li cas? Peb li peb tiag tag li peb lub neej peb kuj tsis muaj nyiaj ntau, kuas peb cov kwv tij cov phooj ywg cov kws puab xav tas qhov lag luam no ib qhov kws yuav moog tau dleb ntawd, puab kuj coj nyiaj tuaj tso ntawm peb. Lub sij hawm no tag tag li peb muaj, peb cov Moob mas tsis yog cov muaj nyiaj ntau na, cov muaj nyiaj ib leeg muaj ntsis ib leeg muaj ntsis mas coj tso ntawm peb no muaj 150 tawm leej coj nyiaj tuaj tso ntawm no. Mas peb cov nyiaj kuj ntau zog coj lug txaus rua peb tso rua pab cuam rua peb cov kwv tij Moob. Yog muab coj los xam, ib lub hlis twg no nej muaj cov tshaj thawj npaum li cas? Ib xyoos twg no nej muaj cov tshaj thawj ntau npaum li cas ua rau nej thiaj li nyob tau? Peb xam xaum xyoo mas ib xyoos no nws muab xam ntawm percent xwb mas tus feem pua mas peb nyob rau pas mas 78 percent feem pua cov kws laib tshaj tag tag li. Nej txais nyiaj thiab ho ua cov uas tsheb motorcycle tom qab no yog cov uas muag los yog li cas? Cov no tes yog cov muag. Thaum ntej mas peb moog ua rua peg ntug kev kuas peb has tas peb cov tuab neeg kws tuaj txais nyiaj hab cov tuaj yuav tsheb yog tuab cov no tes peb coj lug rau ua ke. Thaum twg lawv tuaj yuav uas cov tsheb motorcycle no ces lawv mam li ua tuaj muab cov tsheb no coj mus nkag ua nyiaj ces mus txais nyiaj coj los them rau cov no yom? Muaj ib qhov tes li ntawd, ib qhov tes puab coj ncaj qha tuaj txais nyiaj. Ces muaj ob yam yom? Muaj ob yam ces ib yam yog yam uas lawv tuaj yuav tsheb motorcycle ces muab nyiaj coj los mus, coj los xam rau cov tsheb motorcycle es mam li them. Ho yam thib ob ces yog yam uas cia li ncaj qha tuaj txais nyiaj ces muab ntawv tsheb tej tuaj yuam no yom? Ua ntej lawv yuav paub txog neb lub tuam txhab uas chaw txais nyiaj no, neb puas muaj kev tshaj moo los yog tshaj xo tawm hauv xov tooj cua los yog rau hauv Facebook los yog hauv Line los yog neb muab ntawv mus lo raws kev los yog ua tej paij loj loj tej no kom lawv pom thiab kom lawv paub txog neb lub tuam txhab no? Ib lub hauj lwm yog Ib lub hauv phaj yog ib co cov ntawv moog lug, cov ntawv moog lug hab ib co cov ntawv moog tseb rua cov ntsuab zeb kws peb tsi paub, rua cov yug cov pawg kws yug tsi paub moog. Ces yug mus qhia rau cov txheeb ze ua ntej kom lawv paub ces ib tug mam li hais rau ib tug ces lawv mam li tuaj txais nyiaj thiab mam li tuaj yuav neb cov tsheb motorcycle no lawm. Thaum ntawd neb ho ua tshaj moo li cas thiab? Xuas ntau mas yog ib nyob rua ntu no mas muaj ntsuab ze coob coob hab os, hab tuaj moog tes yug ntsuab ze tog yug neej tsaa tog yug kwv tij los puav leej yog tsi paub tes yug cov ntsuab ze tej nuav xwb tes zoo nkaus li tub tshaaj lawm hab, coob txaus hab, yuav tsum muaj nyaj ntau txaus hab mas hab tso laib rua cov dleb zog hab. Yug ib leeg hab rua ib leeg, leeg hab rua leeg tes kuj puab ca le tuaj tes yug xaav has tas ca lug nyob qhov nyuam nuav saib puas muaj leej twg tuaj nrhav yug no los puab yeej tuaj tuaj hab. Ces feem coob ces yeej yog cov paub yus, cov txheeb ze yus es lawv thiaj li tuaj txais nyiaj ntawm yus no mas yom. Thaum ntej mas li ntawd kuas ua moog ua tuaj tes ib leeg paub leeg, leeg paub leeg tes nyag tuaj nyag li lawm tes yug tsi paub luag, luag tsi paub yug li. Lub sij hawm no kuv tsi paub has tas kuv cov kws tuaj txais nyaj yog leej twg, kuv ntsib puab kuv tsi paub, kuv tsi paub has tas cov kws coj nyaj tuaj nqeg ntawm kuv yog leej twg tes kuv ntsib puab kuv tsi paub li hab no. Ces nws kuj dav lug dav lug lawm thiab yom. Yog vim li cas koj ho nyiam ua qhov kev lag luam no? Kuv tsi paub has tas yog caag kuv nyiam li ib sim neej thaum ua kuv nyob rua npawg Maj Cam ntawd kuv tuaj kawm ntawv mas kuv pum ib lub, yog puab has tas finance, nyob rua tom Xav Pas Too Hav Ntoo tod mas kuv saib lub hov taag moog ib sim neej kuv kawm ntawv na, tes kuv moog tom qaab no kuv moog tug qas yuav qha ntawv tes kuv moog ua luam nrog ib lub npaum li xam ua luam zaub ua ke tes kuv yeej saib ntsoov puab cov ua hauj lwm huv office os. Tes kuv xaav has tas yuav tsum ua tau xwb xwb li, yuav tsum ua tau hab. Kuv lub hom phaj mas kuv xaav has tas yog kuv ua thaum twg mas kuv tsi muaj nyaj mas kuv yeej pib rua kuas ua rua kuas tau kuas kuv yuav nqug cov kws muaj nyaj ib qho me ntsis es suav dlawg lug ua ke es ua tau es muab faib es ib leeg tau me ntsis nyaj swv. Ho cov kws yus puab tsi muaj nyaj nqeg peev los yus paab cuam puab. Yuav tsheb zoo zoo mas peb has ncaaj tsi muaj nyaj txaus kuas peb paab rua cov kws coj moog ua laag ua luam coj moog yuav chiv ua laj ua teb, coj paab rua puab yim neej na. Cov no mas peb paab lawv ntau li os. Cov uas nws ho ua yuav cog qoob cog loo, yuav cog txiv laj txhim xwm muag tej no yom, tab sis mas lawv ho tau nyiaj tsis txaus li tsis muaj peev txaus ces lawv ho tuaj txais coj mus ua liaj ua teb coj mus cog qoob cog loo tej no yom. Ces thaum twg lawv muag qoob muag loo tas ces lawv mam tuaj them no yom. Ces nej cov coob coob ces yog cov ntawd yom. Feem ntau mas yog cov kws peb paab rua puab moog ua laj ua teb, paab rua puab ua laag ua luam tej no ntau. Ua laag ua luam los tsis yog tas paab ntau ntau hab, paab yuav tshuaj yuav chiv yuav ub yuav no xwb. Has ncaaj tas lub luag hauj lwm no mas siv nyaj ntau heev li kuas cov paj nyag mas tsis tau npaum twg hab os. Ib txha mas saib mas has tas zoo zoo nkauj li, yog zoo nkauj muaj credit los yog muaj suab npe, kuas yuav tsum siv nyaj ntau heev li tes cov paj nyag kuj tsis tau npaum li caag hab. Has ncaaj ncaaj has tas tsis tau npaum li caag hab, kuas yog nyiam lawm tes yus ua tau tes yus kuj maam maam ua noj me me moog tes kuj tau ib xyoo xyoo no los muab pev rua ua laj ua teb tes yus kuj tsis tau khwv npaum caag hab kuj zoo ib yaam hab li kuv ua laj teb los zoo zog tej ntawd. Cov uas txheeb ze yus es nws tuaj txais nyiaj lawm nws ho tsis them yus ne, nej ua li cas rau? Txheeb ze tes yus has ncaaj ncaaj li has tas txug caij na ntev ntev los mas koj yuav npaaj os, koj npaaj mas no lwm zag mas koj tuaj mas kuv txhaj paab tau koj. Yog tas koj tsis paab koj mas lwm zag tuaj tes kuv muaj ntsis txhawj xeeb hab tes kuv paab tsis tau koj tes lub neej yuav poob poob qaab. Tes koj paab koj kuv paab koj hab. Lawv xav kom coj mus ua kom tau tab sis mas lawv coj mus ua lawv poob peev lawm ne, lawv ho tsis muaj nyiaj coj tuaj them ne, nej yuav muaj lub tswv yim li cas mus ua kom tau cov nyiaj ne rov qab los? Yog tas puab tsis tau tag tag li no tes muab sib has, sib has rua kom hum, yog puab tsis tau tes saib puab lub tsheb puab puas tus yeem muab tso lug, yog puab tas tsis tau tes tus yeem muab tso lug no tes muab tso lug es ho muab muag. Nej puas muaj kev ncua sij hawm rau lawv thiab? Muaj, muaj. Yog tej thaum yog lawv them tsis tau lawm los yuav tau ncua sij hawm rau lawv, zam rau lawv kom mus li peb lub hlis rau lub hlis pos yog ib xyoo ntxiv rau lawv, nej puas muaj li no thiab? Peb mas li no yog has tas lawv ua ib phaum zaub no lawv yeej tsis tau tag tag li, tes lawv tuaj txais, lawv tuaj them ib qho me ntsis tes lawv yeej thov has tas thov na thov ntxiv ob hlis peb plaub hlis no tod mas kuv yeej yuav tuaj them xwb xwb mas yuav tsum tso rau lawv, ncua rau lawv tau hab. Ho yog lawv tsis paub li hab lauj, xwb peem li lauj es saib tau tsis tau lauj no mas ntshe peb yuav tau muab tsheb lug lawv tas koj txhob txhawj, koj mus mas txug lub sij hawm no mas kuv yuav tsum npaj kom tau no mas yug ua li ntawd mas li ntawd tau. Muab fej moo los yog muab has tsis ca rua peb cov kwv tij Hmoob suav qhov dlawg has tas peb txom txom nyem na, peb txom txom nyem tes tam sim no nyob rau hauv toj roob no tsis has tas zoo zoo nyob lawm hab, ua laj ua teb los tsis has tas zoo zoo ua, koj ua rau qhov twg los yog qhov txhum taag le na. Tes peb kuj yuav xyum moog ua lag ua luam rua nruab moos hab, ua rua nruab roob los tau kuas peb xyum lug ua lag ua luam. Nyam yaam twg ua yaam ntawd kuas ib tug no kuj yog ib tug kuj zoo hab. Kuas tsis tau ntau npaum caag yuav tsum muaj nyaj ntau ham tau, tsis tau ntau npaum caag kuas ua rua yug kuj lub neej kuj muaj noj muaj haus le luas hab, muaj noj muaj haus tej me tub me nyuam los kuj tau dlaag tau num ua ib qho me ntsis. Tes yug ib yaam le yug paab yug tug hab, yug paab laib yug cov ntsuab ze kws txom txom nyem hab. Tej yim neej puab txom txom nyem puab moog puab tsis muaj has tas tsis muaj credit puab moog tom maab tom suav puab kuj tsis tau tes puab tuaj yug, yug paab cov puab, puab tau. No mas ib qho kws kuv pum meej meej has tas xyov luag puas ncu txug kuv txaj ntsig kuv has tas yug tsis paab laib ntau tshaaj os, ntau tshaaj tes yug txhawb yug cov Moob.